Kareta ho motór batadores tránzitu nian la sufisiente hodi simu entidade VIP no VVIP ne'ebé sei mai partisipa iha komemorasaun 50 anos Proklamasaun Independénsia Unilaterál Timor-Leste. Diretór Tránzitu, Seguransa no Rodoviária, Superintendente Xefe Antonino Mauluta, hato'o informasaun ne'e ba jornalista sira iha nia knaar fatin kuarta-feira ne'e. Portantu, Komandante Jerál fó ona orientasaun ba batadores tránzitu, no mós ba ekipa profisionál sira atu prepara planu ba batadores, tanba Servisu Tránzitu Nasionál nian mak batadores ba VIP no VVIP. No Ministériu Negósiu Estranjeiru no Kooperasaun manda ona pedidu ba tránzitu hodi simu Primeiru-Ministru Myanmar ne'ebé sei mai partisipa iha selebrasaun loron proklamasaun independénsia ba dala 50 tinan ne'e. Maibé parte tránzitu preokupa, tanba kareta ho motór batadores ne'ebé iha la sufisiente, liuliu bainhira bainaka VIP no VVIP mai barak. Komandu Operasaun orienta ona mai iha tránzitu, bazeia ba orientasaun Sua Exelénsia Komandante Jerál. Oras daudaun, ha'u mós orienta ona ba iha ami-nia parte operasionál nian, prepara ona planu kona-ba batadores. Tanba ami tránzitu Diresaun Nasionál, ami servisu mak batadores. Baik nia VIP no mós VVIP. Sira ne'ebé atu mai husi nasaun sira seluk. Oras daudaun ohin ita komesa despaxa ona, pedidu mai husi Ministériu Estranjeiru, ohin pedidu mai ona, ita-nia Primeiru-Ministru Myanmar sei to'o dia 27, ida maka ita-nia prepara ona, orden ita aprova ona, kona-ba ekipa ne'ebé atu halo batadores ba iha ita-nia ulun-boot sira ne'ebé mai husi Myanmar. Karik konvidadu espesiál sé? Agora daudaun kona-ba konvidadu espesiál ami seidauk simu lista. Foin daudaun ami enkontru mós ami ho Komandante Operasaun horisehik. Ha'u mós rasik husu ba Komandu Operasaun, liuliu oinsá mantein kontaktu ho ofisiál ligasaun ba iha PNTL nian, ba iha MNEK, para sira update kona-ba lista sira-ne'e tenke pasa mai liuhusi tránzitu, para ami bele koloka. Tanba ita mós dala ruma iha ita-nia kareta ne'e iha limitadu, liuliu ita-nia kareta sira atu halo batadores, se urjente, dala ruma iha kareta, iha balu, ita atu halo koloka transporte aras itu. Ida mak agora daudaun ami sempre kontaktu nafatin mantein ho operasaun, para atu kontaktu ho ofisiál ligasaun ba iha MNEK nian, ami polísia nian, para sira update iha ne'ebá, iha mudansa, iha buat ruma karik tenke lalais, para ami bele akompaña. Para atu bele koloka, trasa ami-nia planu ba kolokasaun ba iha batadores, atu akompaña ita-nia VIP sira. Konfirmadu katak iha loron ida-ne'e, ema konvidadu espesiál ka, espesiál. Ami to'o agora la hetan, só sira komisáriu. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.